Тэҥнииллэр атын оҕону кытары чэйиссаакка бардахха мин оҕом хаҥарбат эбит бу оҕону хаҥарар эбит диин диэн. Сөбүлүүр оонньууҥ ханныгый индиин ыйытаҕын Roblox Minecraft Арыы хаалан иһэр буоллаҕынан бэйэҕит эмиэ көҕүлээн биэрин, бэйэҕит эмиэ массажтаан, дьарыктаан Уста аатырбыт бырааска кэлбиккиттэ иһин оҕону ийэтинээҕэр ким да билбэт. Хаамы сүрүн проблема биһиэхэ аспыт. То есть тыл базата, олоҕуруута, фундамена үһүгэр эрэ дылы хайдар. Кэпсэтэр баҕата хайдыбатах буолар. Үтүө күнүнэн, күндү доҕоттор! Сахалыы ийэ кут биэриибитин салҕыы ыытабыт. Бүгүн миэхэ үс ыалдьыт кэлэн олорор. Биһиэхэ бүгүн педиатр Елена Иванова, нейропсихолог Лирина Неустроева уонна логопед Нарьяна Степанова кэлэн олороллор. Билигин саха оҕото, уопсайынан билиҥҥи саха олоҕо тосту уларыйда диэн көрөбүн. Били эрдэ тыа сиригэр, алаастарга олорбут, элбэхтэ хамсаммыт, үлэлии сылдьыбыт буоллахпытынан, билигин куорат олоҕо биһигитини сүрдээҕин уларытта. Аспыт-үөлбүт да уларыйда, хамсаныыбыт да уларыйда. Оҕобутун иитии эмиэ уларыйан турар дии. Ол барыта дьайар диэн көрөбүн. Уонна ол дьайыытын билигин улахан фундаментальнай чинчийиилэр суохтар диэн бэлиэтээтим. Ол барыта хайдах дьайарый уонна эһиэхэ, холобур, бу специалист быһыытынан хайдах проблемалаах төрөппүттэр, оҕолор кэлэллэрий? Ону бэйэҕит кэтээн көрүүгүтүнэн туох сүбэлэри билиҥҥи төрөппүккэ биэриэххит этэй диэн бу ордук туһаайан куорат олохтоохторугар, куорат төрөппүттэригэр туһалаах буоллун диэн оҕолорбутун хайдах хайыннарабыт бу куорат средатыгар, эйгэтигэр, тоҕо диэтэххэ биһи Дьокуускай куораппытыгар күөх зонабыт да аҕыйах, сүүрэр-көтөр да иһирбит аҕыйах, площадкаларбыт даҕаны үрдээх кыралар. Ол иһин бу маннык условияҕа биһиги дьэ хайдах хайдахтаахпытый, хайдах оҕолорбуту хайыннарыахтаахпытый диэн кэпсэтиигэ ыҥырабын диэххэ. Чахчы туох оҕо атахтанна даҕаны хаамыахтаах, сүүрүөхтээх, охтуохтаах. Ону бу туоҕу көрдөрүөхпүн баарыбын пирамиданы ээ мантыкайбын бу пирамидаҕа буллаҕына маннык наглядно курдук көрдөрөбүн сөбүлүүбүн һэ төрөппүттэргэ холобура биһи дьиэ тутабыт һэ чааһынай дьиэ тута сылдьабыт ол дьиэбитигэр булаана акылааттаахпыт фундаменнаахпыт акылааппытын эҥин араанайдаах туттубут һэ бу курдук хобу курдук һэ маннык туттубут. Хайдаҕай? Бу тирэҕэ уһуох баҕайыбыт да. Ол курдук буоллаҕына, бу пирамидаҕа оҕо хайдыыта барыта туохтан хаҕаланара көстөр. Маны интернекка баар. Пирамида развития ребенка Вильямс Шелленберг диэн хэп. Бу буоллаҕына уларыйбыт вариана. Бу манна эппиттэр, кинилэр наконец-таҕаны эппиттэр рефлексы эппиттэр. Мин наһаа тоҕо тоҕо манна үчүгэйдик били наглядно көрдөрбөттөр дии санааччыбыннар. Чай онно халгыы кэпсиэм дии. Ити этэргэ курдук аан бастаан оҕо төрөөтүн кытары хас биирдии хамсаныыта, моторнай хайдыыта барыта улахан болҕомтоҕо сыдьыаллыахтаах, сыдьыахтаах диэн да. Холобура оҕо ыһыыллыыта, аан бастаан хайыыры били оҕо эргийэр дьэ. Ону биир өттүтүгэр эргийэр, иккис өттүтүгэр эмиэ эргийиэхтээх. Онно буллааны көҕүлүөхтээх, төрөппүт. Хайдары кыратык хүрэҕэдьээн били хайа уоҕун били холбура оҕо барыта правша уҥа дии. Ча үксэ ким эрэ левша да буолун. Уҥа эрэ өттүтүгэр эргийэр, эргийэр уонна бу өттүтүгэр эргийбэт. Ол ону эмиэ көҕүлээн иһиэхтээхин. Ол иһин бииригэр дылы педиатрдар хайыыллар аҕай дии. Отой били би хайыыллар бытта ирдииллэр уонна бэрибиэркэллэр дии. Били хаһыгар хайаата агукайдаата уох диэнтэн хаалаан барда. Массажкан ыллар. Да, да, да. Хэп. Аха. Туох диэн этэргимпыный? Бу пирамидаҕа буллаҕына аан бастакыннан бу оҥорбуттум курдук хэп. Бу манна тылланыы оҕо үөрэҕи ылыныыта бэрээдэктээх баҕайытык истигэн баҕайытык олорооһуна, тулуйан олорооһуна. Ону хас биирдии төрөппүт буоллаҕына барыта киһи барыта специалист буолбатах буоллаҕа дии. Ким эрэ бухгалтер, ким эрэ электрик диэбит курдук. Ону төрөппүттэр барахсаттар оҕо оҕолоругар хайдыыта хайдах эрэ чаманнык туох эрэ не то диэбит курдук көрөллөрө диэн именно бу маны эрэ көрөллөр кинилэр. Оҕо хаҥарбат эрэ буолуутунан хайыылар, хыаналаан киирэн бараллар. Тэҥнииллэр, хайа бу мин оҕом хайаабата тоҕо хаҥарбатый, бу кин ханна эрэ бараллар, өссө үксүлэригэр буллааны били бастакы оҕо буоларбыт да эмиэ опыта суох буолаҕын. Тэҥнииллэр атын оҕону кытары чэ дьыссаакка барда, хайа мин оҕом хаҥарбат эбит, бу оҕону хаҥарар эбит диэйин диэн. Онтон уже дьэ били хайа тревогалананнар дьэ специалистары кэрийэн бараллар. Ол кэнниттэн. На самом деле буллаҕына оҕо сыллааһына туох баар барыта ти хамсана хамсанааһына барыта туох наһаа туохтаах дииллэри суолталаах. Ол иһин специалист барыта анамнез хомуйар. Бытта туох биримээнэ били ийэ иһигэр хыдьааһынтан хаҕалаан туох баар да туох баар оти төрөөбүтүн хайаабытын хэп хайдах хайдан испитин барытын ыйыталлар. Ити мээнэҕэ буолбатах. Һэ? Билигин буоллаҕына мин холобура көрөбүн, бэйэм детсадка үлэлиибин уонна буллаана туохха хубуотаҕа бу лично туохпар ну чааһынай принимайдаан хаҕалаатым хэп хаҥа арый босхолономмун диэбит курдук ух дьарыктаан нейропсихолог оҕолору дьарыктаан хэп Дьыссаакка наһаа элбэҕи көрөбүн. Манныгы, маннык түгэни көрөбүн. Оҕолор били тоҕуска оҕолоро психолог буоламмын туохха кэлэбин буллаа дии. Тоҕуска эмиэ били хойутаан кэлбит оҕолорго тэҥҥэ кэлэбин һэ. Онно көрдөхпүнэ наһаа элбэх оҕо көтөхтөрөн кэлэр. Хаамар оҕолор көтөхтөрөн кэлэллэр. Ыксааннар. Ыксаан биһи бары ыксыыбыт аһаабыт да дии. Хэп оны өссө онно эбиитин буоллаҕына Массыынаттан массыынаҕа. Кыһыны быһа массыынаттан массыынаҕа. Бу күннээх халлааны иһитэри көрүү уох диэбит курдук һэ. Өссө буланы маннык били туох эрэ халаасканна иэн барар буоллар, ону бу маршрут иин диэн көрүү суох. Телефон. Ман наһаа ханаам түһэр ону көрдөхпүн һэ. Бу курдук маннык эбэтэр көтөхтөрө сылдьаннар маннык киирэллэр уонна олороллор маннык. Аны төрөппүт Ону төрөппүт барытын хайыр хыгынньахтыыр чэ били өссө били нууччалыы хахалыы хаҥарар эмиэ хаха группатыгар сылдьабыт диэн һэ эрээри буоллана били давай другую ногу нет другую диэн уҥа хаҥас да диэни туттуу билигин вообще уһуҕуннук бытта ол иһин холор подготовкаҕа барар оҕолорго били диагностикалыыбыт дибэ бэлэмнэрин ол онно буллаана хайыгын ыйтаҕын дьэ били исследуйдуургар була көрөҕүн оҕо ындара элбэх оҕо наһаа элбэх оҕо диэхтээх буолла да наһаа элбэх оҕо уҥа хаҥас диэни баарбаттар Ориентация в теле. Туох диэн орой, моонньу, тобук. Части тела отой хуох. Вообще хуох. Ыарахан оҕус части тела билбэт. Хаатар нууччалыы билэллэр буоллар диэби курдук һэ. Хуох, билии хуох. Тоҥолоон ханна баар диэн ыйтан туһа хуох. Һэ. Наһаа туох, наһаа хомойор киһи. Ону билигин этэллэр дьэ. О дьэ дьэ билигин билиҥҥи оҕолору наһаа туох отой дьэ били диагноз бөҕөтө турар да турар буолаллар. Чэ хайдах арыгын отто урут логопеда да суох, нейропсихолога да суох, психолога да суох, дефектолога да суох. Хайдах арыгын отто биһи улааппыппыт ээ дииллэр һэ. Урукку биһиги детствобутун ханаан көрүөххэйиҥ һэ оҕо сааспытын һэ. Холобура мин дьиэбиттэн таҕыстым, оонньуу таҕыстым һэ. Оонньуу тахсарбар буллаҕына аһары диэн билэбин, кып-кыччыгыйбын, эрээри билэбин бар оннук иһин биэрбит да мин бу холобура ким Аанчыктаахылы тии оонньуу тиийиэхпэр дылы һэ кимнээх эбээлэрэ отунан хаамтаххына мөҕөрүн һэ кимнээх ытырыы кыттаахтарын һэ ээ бу муочалаах ынахтара сылдьар кини кэйии киин диэбит курдук барытын билэҕин бытты быһаараҕын дибит барытын Кимнээх тэлгээһэлэринэн быһа киириэхтэн сөп. Өссө бile кимнээх кыратык били бандьыыттаан ылаҥын иин кимнээх теплицэлэриттэн ылыахха сөпүй Барыта бар. Аха. Итиннэ үрдээҕин төбөҥ наһар үлэлиирдибит, просто үлэлиирди. Билигин булан оннук хуох. Өйтөргө дылы два киһи хуох ким да тугу да билбэт диэби курдук. А маршруттарын да көрбөттөр. Көр ол маннык кэллэхтэрэ ол диэ. Аны буллаана оонньуургар иннэ манна ыттан, ох охтон, аны охтон бараҥҥын буллана дьиэҕэр киирдэххинэ бүттэ, уна таарбаттар диэбит курдук дии. Ол иһин чахайдах ара били бэйэҥ бэйэҕин ол отунан маһанан тугу эрэ хыбаан, хайаан, силлээн, эмтэнэҥҥин Таҥаскын тэбэнэн, таҥаскын тэбэнэн бытта. Аны була килиэпкэ килиэп ыла барааһына диэн баар дии. Деревняҕа улааппыт оҕолор бары билэллэр. Уочараккар ким кэнниттэн туруохтааххыный, ким эһээтэ турары барытын быһаараҕын диэбитте урут. Инньэ гынан киһи тэҥниэ уохтаах итинник. Билигин билиҥҥи оҕолор чахчы атыттар, чахчы образ жизни. Отону көҥүллүк иһин һырыттахпытча хамсанан кыраһыччы. Хамсанан һырыттахпытчы биһиги. Аҥардас ити хайдар туох баат кэпсээнэрим биле. Тык-тык-тык бардым былааннанан барымычча буоллун. Туох аҥардас биһиги деревняҕа ити суолбутун бадарааммытын батылла-батылла батарааҥҥа түһэ-түһэ айанныырбытыгар дьиэбитигэр кэлэрбитигэр кальяларбытын туоруурбутугар итиннэ биһиги наһаа элбэх бу хамсаныы оҥоробут сөп бу били этэргэ ити хас биирдии хамсаныы барыта сайдыы билигин оҕолор эмиэ киһини наһаа хомотор туох баар түгэн баар аҥаар атахтарыгар игин отой турбаттар отой координация диэн хуох баланс диэн хуох Вот ойботтор. Икки атахтары Оллур боллур суол да хуох Оллур боллур бу хаһан эрмике себеппитинник. Ити оллур боллур суолу билигин биһи специалистар кып-кыччы кабинет тахсыы диэн бу куорат эйгэтигэр суоҕун кэриэтэдьи. Туона масыана дьала. Оны били деревняҕа турбанан хаамааччыбыт. Турбанан хаамааччыбыт. Үс мас манык бүтэй күрүөнэн үрдүтүнэн хаамааччыбыт. Аа, ити бар көрдүгүт. Бочканы маннык эргитэн сүүрэҕин. Үрдүгэр. Оннук гынар этибит. Билигин ити ити хамсаныылары, ити оонньуулары барытын Тимир ороҥҥо астанан. Кабинет кып-кыракай кабинет иһигэр тухары балансирдары манны били полусфералары туохтара орто ковриктары ураммыт дьарыктыыбыт. Били имитациялыыбыт. Искусственно. Искусственно. Биһи бэйэбит үөрэнэр ту э били классики били ыстаҥалааһына, резинка ыстаныыта били оҕолор переменаҕа урут оннук оонньуур этибитчи. Билигин оннук холобур суох буолаа переменаҕа. Билиҥҥи оҕуттан ыйытаҕын хэп хаамай хөбүлүүр оонньууҥ ханныгый Инди. Roblox. Roblox, Minecraft. Билиҥҥи оҕо оонньуута барыта цифровой. Кини хамсаныылаах оонньуута хороҕор десаттарга кытта уох. Били оҕун хаал бэҕигин дьонун били хамсаттахтарына эмиэ били группа кыараҕас оннук маннык хэп. Урукку ирдэбилинэн буолана отой хамсаныылаах оонньуу диэн Аны тактильнай оонньуулар били Орел и Решка иннин баар буоларын этилэр дьибиһиэхэ. Маннык туох туох диэн лапта ин диэн курдуктар. Ити барыта координацияҕа наһаа оонньуулар эбитчи. Билигин оннук суох эбит. Билиҥҥи ол оҕолорбут буоллаҕына хамсаныылаах оонньуулара суох. Кинилэр хамсатыахха наада. Күүспүнэн хамсатыахха наада той. Көҕүлүөххэ наада уонна уонна бу бүтэһик хуруйбуппун эмиэ ханнары чай условия создавай условия создавайдыахха наада. Личный личный пример булуохха наада. Мин бэйэбэр буллаана чэ итини истэҕин дии били личный пример, личный пример диэн курдук истэҕин эр телефону көрүөхтаахпын бэйэм эмиэ тугунан эрэ хайыахтаахпын дьарыктаныахтаахпын оҕом миин көрөрүн курдук. Бары билэбит эрээри практикаҕа отой хуох Мин туохха замечайдаабытым аҕай били оҕобун кытары декреккэ олордохпуна дьиэҕэ ыраары дьарыктанар этим һэ. Ол онно чэ били оҕом эмиэ аһаа тугу эрэ гыммыта чэ маны буккулла сылдьар һэ. Хороҕо хатаан дьарыктаммаппын иин оҕу хаппырыһыран хайаан игин. Онтон төһө эрэ бириэмэннэн арай оҕом буллаана кучунньах һэ уонна була туора маннык туран мама мама планка диир һэ. Ону көрөн кырдьык даҕаны бу биримээн маннык хайыыр эбит дии оҕо аһаа эйигин маннык хииккилэ курдук эйигин хайыһа сылдьар эбит үтүктэ сылдьар эбит һэ. Хүбэлиэм этэ билигин аҕалары оҕо хайдыытыгар күүстээхтик кыттыһаргытыгар ыҥырыам этэ. Һэ? Билиҥҥи специалистар моднай баҕайы маннык тылы туттар буоллулар. Һэ? Туох диэн? Папа терапия диэн. Һэ? Ити аҕаларга этэбин отой аны хейттанан да. Һэ? Холобура аҕа оҕотун кытары чэ уол оҕону ылыахха дии һэп уол оҕо уонна аҕа ийэни кытары оонньуура уонна аҕаны кытары оонньуура отой атын дии ийэҥ буоллаҕына чэ били һэрэнэҕин иһин биир ийэ буоллаҕына ой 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 хүнүтүн һэрэн ириитин инник тутта һэ төттөрү аҕабыт инник э да э да онтон үксүн аҕалар була били хайдары кыратык Холус соҕустук тутталлар, хайыыллар чэ били тустааһыннары кыратык били үтүһэн ылаллар, хайаан ылаллар игин итинник оонньуулар билигин наһаа наадалар. Кытаатан аҕалар подключись гынан ото били кыттыһыҥ оҕолорбут хайдыыларыгар били бары маннык түмсүөххэйиҥ диэн ыҥырабын һэ. Билигин буллаҕына һэ Бу манна бу пирамидабыт хаама үөһээтигэр ити бу эрдэ пипи барыта бу аллара бу хэп фундамеммыт бу барыта сылдьар хэп маны кэпсээтэххэ наһаа уһун хэп бу үөһэтигэр буллаана үөрэҕэ ылыныы оҕо тылланыыта оҕо бэрээдэктээх бэрээдэкчэ били болҕомтолоох буолара бу манна сылдьар хэп барыта. Ону төрөппүт барыта булаана бу маны ирдиир бастаан бу тылланыы Хотя фундамена Хотя фундамена хуох оҕоҥ. Ол иһин була кини фундамена хуох ол иһин отой маннык олорор. Аха. Бу курдук фундаменнаах хөп. Кини фундамена хуох ол иһин кыайан хаҥарыа уоҕун хөп эмиэ. Кыайан болҕомтото эмиэ кыратык хайыан хөп. Быт усидчивая хуох буолуон хөп ити курдук. Үөрэҕи ылымма. Үөрэҕи ылыныа хуоҕун хөп, бытаан булуоҕун хөп. Холобура аҥардас кыайан былаанныа хуоҕун сөп. Планирование диэн хуох билигин. Онтон оҕо ити хайдытыгар эмиэ отой туохха барыахха оҕо сыллар кэмигэр һэ Чотой били арый борбуйун көтөхтө уонна бу оҕо хыллан эрэр бу бу ой бу быччыҥнарбыт кимден эрэ ой умнан кэбистим дьэ хайатым сайыннылар хэп опораланна үрүмээн маннык сыллар уонна били хайырбытты тарааччы диибитте туппай диэн дии атыннык эмиэ эттэххэ ол маннык турар хыллаары кыратык биэтэҥниэн хөп хайыан хөп ол онно наһаа үчүгэй кылабачыгас туох эрэ турар дьону көрөн баран дьэ былаанныыр быт уже бу хамсаныытын былаанна былааннаатаҕа онно тиийэ бу аҥардас расстояниены кытары былаанныыра буолуо дьэ хантан билэбит ол биһиэбит да Эбэтэр бу түбүт мэһэй баар буолуо вот бу мэһэй баар буолар диэн Эбэтэр ити остуол аннынан маннык киирэн бардахмай түргэнник тиийэрэй. Онтон били оҕо эмиэ били маннык тутуһан хаамар дии эмиэ бу курдук чай тутуһан хаамта эмиэ ол эмиэ кылабачыга тугугар барда предмеккэ барда эбэтэр буолан хайыыр били олоппо син саҕара тарыйыммыт да тык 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 аха анньар манна тахсыахпын наада уох биһиэхэ буланы туох баар олоппостор барыта били оох тубатын диэн это билигин эмиэ ити туохха тиийэн кэллибит эмиэ били туох диэхпиний аныгы аныгы ити гиперопека да буолуон сөп уонна буоллаҕына били киһи бириэмэтэ суох аныгы киһи ким да бириэмэтэ суох оҕону көрбөккүн оҕону кытары ол онно били хаамай хайдыытыгар ол сыллар кэмигэр тугу эрэ тарааччылыыр туппайдыыр кэмигэр ол оппоһо халҕанан кини үөһэ ыттар инник үөһэ ыттар момент суох буолуо этэ если бы ити итинник биһиэхэ айылҕабытыгар наада буотаҕа бүтэ буллар Хэп үөһэттэн тахсар. Оох, ээ чайка билиэмиэ тугар түһэриэ тугар охторуо эка охтон түһүө эбэтэр. Хэп ону кинини батыһа дьэр киһи хуох. Хэп бу ийэбит эмиэ мама эмиэ күнү быһа туохара үлэлээн кэлиэн хөп хайыан хөп эбэтэр чэ хасар оҕолоох булун хөп бытты. Хэп аҕа эмиэ отойдаҕаны холотоһук бокуйуһуох. Хэп интикэй ол иһин баланы били олоппос барыта үөһэ туруон хөп хайыан хөп эмиэ ити фундамеммыт эмиэ буурдук эмиэ булан тахсар. Холобура, ити этэллэр дии, оҕо маннык икки түтүөр эргийэр буолуохтаах диэн сөп. Ону ити хас эрэ ыйдарыгар, биир ыйыгар, үс ыйыгар, алта ыйыгар дии туох эрэ маннык медосмотр курдук барар этилэр да оҕолор. Аһаа, ону били специалистарга иҥ сылдьаҕын дии. Ону мин уолум холобура бартыгар хойутаан испитэ. Ол гынан баран нижняя граница нормы диэн. Ол аата били хойутаан эрэр гынан баран иһин нуормаҕа киирсэр диэн. Ону мин айманар этим бастаан, холобура ону хайаабаттар эбит, эппэттэр эбит бу курдук холобура массажтанын, үчүгэйдик хамсатан биэрин, бэйэҕит маннык эргиттин, бэйэҕит көҕүлээн биэрин диэн оннук суох ону миэхэ ийэм наар этэр этэ. Аҥаар атаҕын маннык соһон сыыллар, ону иккиэннэрин дьарыктаа диир. Ону ону булаана инник диэн ыйыталастахха партизан курдук. Аха, ону этэллэр Чэ ситиэ, хас биирдии оҕо сайдыыта барыта араас-араас. Эн ол аата эн уолун бытаан соҕустук сайданыар, ону эн наһаа күүһүлээмэ, наһаа хайаама, онтон ирдэ эн кинини туора чемпион оҥороору гынар курдук ирдээмэ диэн. Мин ол иһин уоскуйан хаалабын. Сөп? Уонна итинник кыра эрдэҕиттэн инник бэйэҥ көҕүлээҥҥин, бэйэн массажка сырытыннараҥҥын, хаатар ити үс ый буола-буола массажтаатаххына биир сааһыгар диэри сүрдээҕин ситэр эбит. Мин ол иһин төрөппүттэргэ оннук диэн холобур сүбэлиэм этэ. Арыы хаалан иһэр буоллаҕынан бэйэҕит эмиэ көҕүлээн биэрин, бэйэҕит эмиэ массажтаан, дьарыктаан, ЛФК дьиэҕэ эмиэ киһи бэйэтэ кыайар. Рутина курдук хаатар биэстии уонну мүнүүтэ кыра-кыралаан диэбит курдук. Ити биир сааһыгар диэри дии. Уонна били пограничнай оҕолорго диэн маннык холобура мин уолум Олох доруобай диэҥҥэ мин сатаан киллэрбэппин. Кини буоллаҕынан холобур бэйэтэ моторнай алалия диэн хойутаан саҥарар барыта хойутаан эргийбиппит, олорбуппут, сыыллыбыппыт, хаампыппыт. Хотя нижняя граница нормы сылдьабыт сөп. Ол оннук оҕолорго система тугу даҕаны хайаабат эбит. Бу туохтаан маны государственнай программалар иҥин диэн улахан суохтар эбит. Баар этэ реабилитацияҕа ОМС программата ол сабылынна, онтон билигин салгыы инбэлииттэри эрэ кытта итинник специалистар үлэлэһэллэр, онтон инник арыый туох эрэ мөттөх гынан баран нуормаҕа сылдьар оҕо инбэлиит буолбатах буоллаҕына, кини хаалан хаалар төрөппүт биир бииргэ бу проблеманы илдьэ сылдьар. Ол онно дьэ бу кини үчүгэй специалистка түбэстэҕинэ онно хайаан да невролог, нейропсихолог, логопед, педиатр ити тэҥҥэ үлэлэрэ наһаа наада эбит Ону этиэхпин баҕарбытым. Билиҥҥи оҕолор мээчиктээбэттэр гинэ кыайан. Мээчигин хаппаттар чахчы. Наһаа хомолтолоох дии. Аны булаана эһэм маннык диэн баар үлэбэр көрөбүн кыайан таҥныбат оҕо холобура эһэ. Түөрт саастаах оҕо уонна кыайан таҥныбат колгуоккатын кыайан кэппэт. Эрээри кини ааҕар уже. Оннук диэн эмиэ баар. Ото ол ити интеллектуализация наһаа күүстээх. Ону наһаа хайыыллар били төрөппүтэ. Оо, мин оҕом ааҕар уже хас эрэ английскайдыы, оннук маннык ча барыта хайдах хан били нууччалыы таха какой английский эн бу базовай били туох кыайан хайаабат буллаххына диэхпин баҕарабын хороҕор һэ Физическая активность ити хаска хэттэ сааһыгар диэри олох базата этэ да? Аха, алта сааһыгар дылы. Э, алта. Аха. Очо кини бу алта сааһыгар дылы биһи олох хаамай улахан аҕа бырыһыан базатын биһи физиканы биэриэхтээхпит уонна ол хүрбэ бырыһыаныгар тугун биэриэхтээхпит. Били интеллектуальнай диэн курдук да. Туох Сааһыгар сөптөөҕүн. Сааһыгар сөптөөх. Хай түөттээх оҕо кыайан колгуокканы кэппэтэрэ хайдах кыайан били Оттон билигин түөттээх буолбакка оскуолаҕа киирэр оҕолор самостоятельнай оһохтор дьи. Хас эрэ хаастарыгар дылы памперс кэтэллэр, түөрт саастарыгар дылы памперс норма курдук батта холобура. Ити эмиэ туох курдук буолар? Бытовой инвалид диэҥҥэ киирсэр диэн тыл баар буолбут эбит дии. Холобура, бу оҕо омук тыл хас да омук тылын алта-сэттэ сааһыгар баһылыан сөп, да уон сааһыгар ча баһылыан сөп. Эрээри туалетын дьаһаммат, бу бэйэтин аһын дьаһаммат, хатаан холодильниктан ас хостоон сылыттан маннык хатаан бэйэтэ аһаабат оҕо. Холобур, барытын эйиэхэ бэлэмнээн гиперопека биэрэллэр. Ону ити эмиэ фундамеҥҥа киирсэр буолар. Ону ити таҥныы диэн эмиэ этиэхпин баҕарабын һэ били чэ киһи барыта специалист буолбатах айан курдук диэн били именно кэлээччи били һэ иһин биир кэлэр ону буллаҕына туох диэн таҥныы диэни хаамай били ким ким баҕар үөрэтэр кыахтаахпыт да таҥныыны холобура һэ самостоятельность дии ону билигин эмиэ бириэмэ суох бириэмэ суох хэп мин холобура оҕобор икки сааһыгар уже маннык хиэккилэ курдук бу курдук олорбуппут хэп уонна өөр-дөр олорон оруобуна кини курдук таҥастары хайыр этим хэп уонна оннук таҥныыппыт хэп икки сааһыгар иккититтэн хэп ону чэ били уйуохха наада эмиэ хэп төрөппүт просто төкүнүө төкүнүө ыттаан чэ охсуһан этиһэн оннук хэп ону били уйуоххун наада били поддержкалаахтан Хассырдоо киһи бары ыксыырдьа. Бары онон куотуналлар. Хассырдык саатыбыт бары. Ча боллун. Хэп. Онтон мин оҕобун Исаака киэһэ ыла киирэбин буллаа диэн группатыгар киирэбин. Онно эмиэ эмиэ били эмиэ барыксыыбыт хэп. Эмиэ түлпүн Дьиэҕэ эмиэ дьон бөҕөтө кэтэһэн олорор аһаарылар. Ханаан көрүҥүтэ биһи били эдэргэ олох олорон спидыы тойу курдук Бары барытыгар ыксал. Аха, аны били оҕоҥ үүрэр көтөр дьэ сүгүн саҕан буолбат, били олорон испэт, таҥнан испэт. Инньэ гынан эмиэ баралларыгар эмиэ били атахтарын маннык өрө көтөҕөн эрэ биэрэллэр, кырдык нет другую дииллэр, нет другую руку диэбит курдук барытаннык һэ. Аны билигин туох диэн пример курдук этиэхпин баҕарабын. Туох холобура колгуокка кэтэрбэр, һэ, кыракый оҕо курдук бэҕэтин представляйдаан эрэ колгуокка кэтэргэр эн неустойчивай баҕайытык олороҕун бу курдук һэп аҥаар атаххын уже хас эрэ күндээн көтөҕөн олороҕун һэп кып-кыччыгый хайаҕаска эн атаххын булларыахтааххын булларыҥын угуохтааххын бытты быыһыгар буллаҕына эн ол атаххын эрэ көтөҕөн бара олорор буолбатаххын ол хайаҕаска эрэ ылаҥын угар эрэ буолбатаххын эн угаҕын тардаҕын бу тарбахтаргын үлэлэтэҕин тардыахтааххын уонна ол быыһыгар баланскын тутан олороҕун бээ тохтоо бут охтуохтааххын Хэп тардаҕын. Бу схема тела барды. Холобура, мин атаҕым кэлэн бу манан бүттэ, аны өссө биир атахпын кэтиэхпин наада. Бу манан талиябар дылы кэлэн бүтэр колгуокка. Хэ? Схема тела дэнэр, хэ, бити? Онтон буллана холобура, оҕо бээһиҥкэни ити иһибиитэрэни бээһиҥкэни тиэрээһинэ оҕо тиэриэхтээх эмиэ барытын биһи бэлэмнээн биэрэбит холобура улахан киһи барытын бэлэмнээн биэриэ уохтаах тиэрэргэ буллаҕына оҕо көрөр илиитин укта. Ону үөрэтэҕин үчүгэй баайт бу маннык илиигин угаҕын тутан ыл уонна илиигин таһаараҕын диэн. Оҕо бу маннык хараҕыттан илиитин сүтэрэн кэбистэ. Бар маны сиэххэ киирэн хаалар булаа дьэ. Дьэ уонна ол хараҕынан эрэ хирдэтэр буолбакка кини дьэ биримээн тактильно маннык булан ылан тутан бу мантыкатын ыыппакка таһаарыан наһаа элбэх туох маннык этэргэ дылы били деятельность үлэ барар элбэх үлэ барар итиннэ мээнээх буолбатах Ону бии барытын саба түһэн иһин. Саба түһэн бэйэбит гынан иһин. Ону баҕар билим төрөппүттэр баҕар көрөн били хайыахтара толкуйданыахтара дуо диэн наһаа эрэнэбин. Ол иһин били Дьоппуон дойдутун туохтара этэллэр бит учуонайдара. Эн оҕоҥ бу олоххо бэлэмнээх буоларын туһугар кырата сүрэҕэ суох буолуохтаах. Сүрэҕэ суох диэн кинилэр били ытаҕан диэн буолбатах буоллаҕа дии оҕоҕор возможность биэриэхтээх. Бэйэтэ хайыырыгар, дьаһанарыгар. Младенческие рефлексы диэн баар һэ. Бу рефлекстэр буоллаҕына аан бастаан оҕо төрөөтүн кытары били кыракый оҕону быыһыы өрүһүйэ диэн буолар да хахалы баар буолар быыһаары өрүһүйээри диэн холобура били оҕо маннык эйин гынарбыт били рефлекс мору билитик маннык гынаар били атаҕа били хамсатаар маннык гыннахха маннык хайдара гынарбыт курдук ди хэп ити барыта ити рефлекстар младенческий рефлекс дэнэллэр бу рефлекс барыта ити сыыллааһыны кытары эргийээһини кытары илиитэ маннык бу бу маннык опораҕа туран бу курдук илиини били хаҕыллар инде хорион скотч ини илээччибин хорион били кылабачыгас кемерион скотч баарбыт оннук ини илтэлээччим тебил оннун усилие бэйэтэ гынар маннык гына гына хыыллаачча ити ити хамсаныыга хамсаныылар нөҥүө интегрируйса буолан хааллар ити рефлекстэр хүтэллэр барыта туохтаах бириэмэлээх ханнык эрэ рефлекс баччайыгар хүтүөхтээх ханнык эрэ рефлекс манна суох буолуохтаах ол тоҕо хүтэр иди барыта сатабыл буолан хаалар хатабылга интегрируйса буол кубулуйар ону билигин эмиэ наһаа элбэх рефлекстара интеграция именно интегрируйдамматах оҕолору көрөбүн Хойукка дылы баар. Хойуккааҥҥа дылы баар. Ити доруобуйатыгар хааччахтаах ДЦП еген рефлекстер ааспаттар. Ити боланы вообще конкретно маннык рефлекстер бар хайыдыр. ДЦПлар бытта. Хаалан хаалан. Мэйдиидер болар. Ол иһин билек произвольное движениетин сайыннарбат. Ону ити рефлекс теманы туспа туох маннык атын баҕай диагностиканнан биллэр. Хэп выявляйданар. Хэп уонна рефлекска эмиэ үлэлиэххэ наада. Ол сана маннык туох хас биирдии киһи бэйэтин туох төрөппүт диибин дуу маннык билбэккэ по. Аха. Специалисттаргынан Аны специалисттар хайабаттар дьи. Тяжелый случай буолбатах булаанан нормаҕа киллэрэн кэбиһэллэр дьи. Ото ол иһин буллаҕына хас биирдии киһиэхэ УСН-нан били атыылаһааччыга бэйэтин туоҕа наада маннык. Киһи бэйэтин специалиһин булуон наада. Холобура, киһи бэйэтин неврологын булуон наада. Хас эрэ неврологы холобура сыымайдаан сыымайдаан баран бу, бу миэхэ уонна мин оҕобор бассар эбит, мин запроспар бассар эбит диэҥҥин булуоххун наада. Бэйэҥ логопедкын булуоххун наада, бэйэҥ нейропсихологкун булуоххун Отон наада диэн. буоллаххынан аны наһаа тревожный ийэ диэн аатыраллара. Мен холобура үс неврологка сырыттым да хас даҕаны балтараа сааспытыттан биһи кэтээн көрдөхпүтчү бу оҕом координацията кыдьык биир сааһын түөрт ыйааһын баран хаамар координацията олох мөттөх крупная моториката олох мөттөх эбит диэн аһары усидчивай аһары олорор оҕо олох хамсаммат киһи хатан хамсаппат аны саҥарарыгар эмиэ туох ону хас даҕаны бу невролога аастыбыт поликлиника частный клиника хас да логопеда аастыбыт икки аҥаарыгар диэри биһи бу үс сааһыгар диэри түөттэ реабилитация аастыбыт реабилитационный центрга холобура ол ЛФК массаж бөҕөтүн ыллыбыт физиотерапия магнитная терапия ити наһаа элбэх тугу усилие буллаа дии ону буллаанан этэллэр эн наһаа айманар наһаа тревожнай ийэҕин диэн сөп уонна хас биирдии специалист бары норманы туруорар оҕон доруобай просто задержка речи диэн Уонна бу билигин кэлэн хаҥардыы дьэ ол үс сааһыгар биирдэ моторная алалия диэн турар буоллаа дии. Ол иннинэн дьиҥинэн бу ханнык эрэ ол хас невролог бардыбыт билигин даҕаны неврологка холобур биһиги оннук диагноһа сылдьабыт. Тревожнай мамочкалар туохтарыгар туохтаарыйахпын баҕарабын. Ханнык даҕаны холобура специалистка Бу боруоста аатырбыт бырааска кэлбиккиттэ иһин оҕону ийэтинээҕэр ким да билбэт. Ол иһин ити холобура ийэни эбэтэр туостанан төрөппүтү оҕотугар туох эмит долгутар буоллаҕына, онтон эһиги иһин биир холобура исписэлиискэ кэлбиккитин кэнниттэн эһигини уоскутан кэбистэхтэринэ, эрээр иһин биир хайдах эрэ били маннык долгут да ийэ үрэҕэ хэрэйэр мин оҕом иһин биир хайдах эрэ атын тоҕо маннык гымматый, тоҕо маннык хайаабатый диэн туох ханнык эмит вопрос, ханнык эмит момент долгутар буоллаҕына иһин биир өссө бэҕэт специалисткытын көрдөөн диэммин ыҥырабын. Тохтоон хаалбаккаҕа тэрээтэһэп, потом тоҕо диэтэххинэ биһиэхэ уопсайынан биһиги бу куораппытыгар туосынан вообще хаха иһигэр диагностика до трех лет итинник туохха мөлтөх туруорбаттар. Бу центральная Россияҕа хаҥа хайаан эрэллэр. Биһиэхэ булаана күүскэ кэлэ илик. Ону булаана киһи хойутаан хаалар эбит. Бириэмэҥ баар. Бириэмэн бу мин икки сааһыттан дьиҥинэн тылын дьарыктаан хаалыахтаахпын. Бу үс сааһыгар биирдэ ол туруораллар диагноһын да. Ону хаҥылла эн быһыылы. Онтон оҕо баазата били тылын туга фундамена тирэҕэ диэбиккэ дылы икки сааһыттан балтараа да сааһыттан буолуо диэбит кыратык хаалыылаах оҕону дьарыктаан бу түөрт сааһыгар хаҥарар оҕо аҕалыахха ол э быдан аһаҕас мэй туохтаахта губка курдук иҥэрэн эрэ быдан туохтаах Мин эбиэм дии. А так манна куоракка служба ранней помощи диэн баар дибилэҕит да? Хыдьыбыппыт. Хыдьыбыккыт Иккитэ Ага. Ол онно эмиэ невролог, педиатр, дефектолог, психолог, логопед оҕону көрөллөр. Уонна төрөппүккэ туох биэрэллэр? Совет биэрэллэр, дьарыктыыллар, хайыыллар. Ону дьигинэн оннугу элбэтэллэр эбитэ буоллар. Хас поликлиника аайы эрэйдээх. Онно эмиэ уочараттаах уһун. Билэр эрэ дьоннор төрөппүттэр онно тиийэллэр. Онон били туох нууччалыы этэллэр диэ. Если маме что-то кажется, то это не кажется диэн. Инньэ гынан чахчы ийэ буолар бу быһыытынан били иһин биир хэрэйэбит, хайыыбыт Бытта ону били дьэ наһаа долгуйаҕын тревожный оо дьэ омуна эбэтээ диэннэн хаала хаалаахтыыллар дьэ Өссө туох диэн бу куорат эйгэтигэр хөп маннык төрөппүт это бэйэм кэтээн көрүүбүнэн биһи былаанан сайынын дэриэбинэҕэ сайылыы барабыт онно олох бу сылыйыаҕыттан хаар түһүөр дылы ити дэриэбинэҕэ оҕолорбун кытта сырыттым сөп онно онно кэтээн көрөбүн холобур мин оҕом туох сенсорнай били чувствительность диэннэ онно световой да баар звуковой да баар курдук хотя наһаа күүскэ буолбатах кыра олох кып-кыра кини ол чувствительна ол гынан баран баар диэн кэтээн көр онтон дэриэбинэҕэ таҕыстыбыт нервнай системата олох уоскуйан хаалар нуормаҕа түһэр туохха да наадыйбат бадарааҥҥа да наадыйбат уонна бу бу куорат маннык туга тыына диэххэ да маннык наар туга түргэн тэтимэ тэтимэ аха түргэн баҕайы тэтимнээх төрөппүт стресскэ сылдьар оҕо стресскэ сылдьар ол иһин били нервнай системата наар стрессовай туохха сылдьар эбит ол иһин ити особенно куоракка манна кэллибит даҕаны бу биһи сиргэнэрбит күүһүрэр туһа бу звуктарга реакциябыт күүһүрэр ол иһин мин бэйэм эмэ хүбэбинэн максимально итинник пограничнай буоллун, аһа инбэлиитинэстээх оҕолор буоллун, диагнозтаах оҕолор ньиэрбэлэригэр неврология баар буоллаҕынан айылҕаҕа олох максимально харытынарыахтаахпыт дии саныыбын. Тыа иһигэр кыыллары кытта алтыһыннарыахха наада дии саныыбын. Киргэ, буорга эбэтэр эбэтэр ханна эрэ муораҕа барар буоллахха, бу эмиэ муора эйгэтэ эмиэ тактильнай били хайдах даҕаны искусственнай эйгэ бу биһиги естественнай эйгэбитин айылҕа эйгэтин холбуйбат. Биһиэхэ били эмиэ квартираҕа олорор буоллаҕа дии. Ону анаан-минээн бадараан били чалбахтаах кэмнэргэ анаан-минээн бадараан көрдүү таххааччыбыт һэп. То таххабыт билигин даҕаны. Ону биир маҕаһыын кэннитэ барыта бадараан. Һэп. Просто. Ону ол бадарааҥҥа били чэ туох эрэ самокаттаах киирэр, хайыыр, хаппыкыта хаала сыһар, иббис-инчэҕэй, һэп. Ону дьоннор көрө-көрөлөр итинник оҕону араат били аҕыйахта көрөллөр быһылаах билигин. Аха, оны ой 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 бөөтү булан ааһаллар. Эбээлэр эһээлэр туохтар чүөс ааха ой дьэ туора туора охтуо диэ пахай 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 инден ааһаллар. То хуйуом буллаайа таҥаһын диэбит курдук турабын аны били мен була билигин просто били мен ийэ быһыытынан били условия биэрээһинин буллаа ди хэрэхтээх буолууну көрөбүн бу уһуол тугуттан хайаан турабын бэйэм бэйэбинэн аха безопаснаһан көрөн турабын то бадарааҥҥа түстээхтэ ытаспытынан да хайаабытынан даҕаны киирэбит бол киирэммит илиибитин хуунан хайаан бараммыт уларыттан мантахсыахпыт буоллаҕа дии туох даҕаны туга суох биһиэхэ эмиэ туох чэ Кумахха оонньуурбутугар игин эмиэ хаастыылаахтарбыт отой аҕай оҕолор кэлэн оонньооччулар. Эмиэ били бары ээ уох инньэ барыма Таҥаскын киттитиэн. Таҥаскын Атаан барыта песок буолуо. Анны. Ити Европа, ордук Скандинавия дойдуларын кэтээн көрөн били тымныы соҕус эйгэлээх дойдуларга олох сөпкө таҥыннаран илдьэ сылдьаллар эбит. Били бадарааҥҥа, буорга, туохха буккуйарга олох бирээмэ маннык балыксыт таҥаһын кэтэрдэн үрдүтүгэр аннытыгар дылы барыта били непромокайка оҥорон били киттийдэҕинэн да киттийиэн сөп диэбит курдук ол оннук иҥин били таҥаһын барытын хааччыйан баран ону күүлэйдии барбыт ордук диэбит курдук чи Мин бу былырыҥҥааҥҥа дылы оннук хайыр этим маннык отой защита баҕата өйдүбүт курдук буолар этибит илийбэт таҥас чатуора аны билигин илитэргэ билигин була хоруйан илитэргэ үөрэтэмин тоҕо диэн кини эмиэ көрө ушу чувствуйдуохтаах ону көрүөхтээх була бу хаппыкым ханан кэлэн бүтүөхтээҕий хайдах хаамтахпына хаппыкы бар просто дьэ араанайдаах хаамар эбили оннук таҥастаах курдук ханыыр эмиэ онтуката буллаана Ильялар була таҥаһа барыта Аны хайдах хаамтахпына мин атахпын ылаата аадьо туттан хаамыахтаахпын наада эбит. Наһаа маннык гынан дьалкыҥнаппакка маннык соһон хаамыахтаахпын эбит. Игин диэн итинник өйдөбүл баар буолуохтаах буоллааҕа. Ол иһин билигин возрастнойунан баран иһэр буоллаа дии. Холобура бу үс сааһыгар диэри маннык буолла эбэтэр түөрдүгэр дылы онтон уже били бэйэтин крупнай моториката үчүгэйдик сайдыбыт оҕо буоллаҕынан эн таҥаһын бэйэтин хайдах баарынан илдьэ сылдьаҕын диэбит курдук да биэһиттэн им булут түөрдүттэн ду түөрдүттэн Үс аҥаар да түөрт Холобура мин мин оҕом билигин үс аҥаара дии туолаары дии хайын төрдүн туолаары сылдьар онуттан главное режим диэххэ да ону бүтэһигэр режим наһаа улахан оруолу оонньуур дети барыта оруолу оонньуур дии дьарык даҕаны оруолу оонньуур ас-үөл туох режим Ити часто ыалдьар да оҕоҕо эбэтэр били хойутаан хаҥарбытта хойутаан хаҥарар хаҥара илик оҕоттон төрөппүт тугу ирдиирий специалистен аптаах таблетка ирдиирдик. Оннук буолбатах хаһан даҕаны биир туох эрэ хаһан даҕаны биири туһалаабат. Барыта ити реабилитацияҥ, ити оҕоҥун хайыннарбыт тугун туоҕун барыта маннык туох буолар. Барыта биирдии Системный подход. Барыта хомуур. Ол иһин булан эмиэ ханнык баҕар специалист эмиэ этэр оҕоҕун даже били договордаһар курдук хайыылар диэ. Хөп мин эһигини ылыам өскөтүн эн эһиги режими тутуһар буоллаххына режим туһугар төрөппүт эппиэттиир диэн. Батта чуолкайдык маннык чопчу этэллэр диэ специалистар. Холобура оҕо бачча чаас утуйуохтаах, баччаҕа сытыахтаах, утуйуохтаах, били туох диэхпиний ити же экраннай бириэмэтэ бытта төһө эрэ буолуохтаах дьэ этэллэр диэ итини тутуспатаххытына мин дьарыкпыттан туох даҕаны тахсыбат Итиннэ мин эбэбин да ити тоҕо режим төһө да мөлүйүөн харчынан Ити режим диэн ынырык улахан суолталаах. Тоҕо диэтэр биһиги сирбит сир шаара эргиэрэ ритмнаах ти күн-дьыл уларыйа ритмнаах даже бириэмэни көрдөххүнэ ритм бытта ол иһин биһи эмиэ маннык сирбитин кытта тэҥэ биологическай ритмнаахпыт ону ол оҕоҕон тугайа сааһыланыахтаах вовремя турар биир кэмҥэ аһыыр эбиэттиир оонньуур, хайыыр онно вовремя утуйар. Оччоҕуна оҕо бу ритмҥа киирэн кини тэтимэ хайдан туох баар били организмын, тылын, өйүн, санаатын хайдытыгар барытыгар оруолу оонньуур. Уонна бэник психологиятыгар даҕаны буолаа дии. Аха, постоянство. Били предсказуемость диэн курдук. Баар буолуохтаах. Хайдахтаах да специалист режима суох кыайан үлэлээбэт. Холобура, ол учуонайдар учуонайдары даҕаны кэлэн олорон Ол сүгүн утуйбатах, уутун хамматах оҕону кытары, аччык оҕону кытары хайдах үлэлиэххиний? Көп-көччүгэй оҕону кытары хаамай базовай потребностара суох. Бу хайаабакка кэлбит. Утуйбакка кэлбит, аһаабакка кэлбит. Батта ханан эрэ аһаан баран кэлэҕит, утуйан баран кэлэҕит. Утуйбакка кэлбит буоллаҕына дьарыгар сүгүн үөрэммэт. Хаппырыһырыан хөп, хайыан хөп, чэ аһаабакка кэлбит буоллаҕына эмиэ оннук буолан хөп тем более кыра кыйоҕообут да. Аны били. Педиатртан хаамай сүрүн ыйытар боппуруостара иммунитеппытын хайдах күүһүрдэбитий? Тугу биэриэхпитин сөбүй? Аны мин эбэһээт бастакытынан режим диибин ээ. Дииллэр аны бары. Били улахаҥҥа ылымматтар а так ол режим диэн хаамай туох хөрүнэн наада. Особенно билигин инфлюенсердар кэмнэрэ буолан дии бэйэлэригэр үлэлиир дьоннор буолан режиммит хуоха хойут тураҕын, хойут утуйаҕын. Оҕолорун оннук жайдьаһаллар. Оҕолорун оннук жайдьаһаллар. Мин оҕолорум холбура кырардахтарыттан кытаанах режимнаах этилэр улахаллааттар курдук. Дьарыктанааһын даҕаны ити күн бастакы аҥарыгар үчүгдүк күүскэ киирэрдибит. Ону эмиэ холобура учуоттуохха. Эбэтэр иккис половина дня гынан баран күнүскү утуйуутун кэнниттэн иһин курдук буолуохтаах буолаа дии тоҕо ньаммыт буолуохтаах. Оҕо биир саһагар дылы биһиги кэлиҥҥи сайдар бу туоҕун кэрчигин бартын хаамай улахан акылаатын онно уурабыт. Ытынан буоллаҕына ол ийэтин үүтүнэн аһатыы буолуохтаах, онтон иккиһинэн буоллаҕына биһиги оҕобутун сайдарын маннык туоҕун моторнай физический хайыннарыахтаахпыт. Оҕоҥ эбэһээт сыыллыахтаах, бэйэтэ эргийиэхтээх, араас маннык туохтары мэһэйдэри туораан, хайаан кини былчыҥын хайыннарыахтаах. Кини сыылла үөрэннэҕинэ бу маннык күүскэ дьиэтин барытын кэрийэн, муостаннан сыылла сылдьан хайыр буоллаҕына кини мэйиитин кытта бу бэйэтин телотын хибэстиир. Ити бастакы бу оҕо сайдарыгар сүрүн маннык туох база фундамент буолар буоллаа диһэ. Онтон ону буоллаҕына хорох төрөппүттэр билигин холобура наһаа стерильнискэ хайыыбыт били барыта муоста кирдээх биһи муостаҕа түһэрбэппит хайын эбэтэр тымныы диэн һэ то үксүн тымныы диэн буолар һэ холобура ордук ити чаһаны дьиэлээхтэр эбэтэр буоллаҕына эргэ таас дьиэлэр эмиэ муосталара хөрүүн кыһын балконтан үрээр буоллаа биһи кыһыммыт тымныы һэ но ол эрэн хин биир ону хайаабакка бутараата биһиги ити кэрчиги ити этап развитие хайдар этабы аха куоттаруохтаахпыт хаама ити улахан мин итини куоттарбыппын аха ити туох бу өссө маннык мин кэтээн көрүүбүнэн сыллыбатах оҕо үөрэҕигэр эмиэ мөлтөх буолар. Итиннэ буллаан хорох төрөппүттэр буллаана, «Хо, мин оҕом ыһыллыбатах эрээри отличник үөрэҕэр иҥдилэр һэ». Но оценка диэн атын. Һэ, аны маннык логическай өй, толкуй, сытыы, булгас буолуу ити эмиэ атын. Бу оскуолаҕа турар оценка олох атын буллаа диһэ. Онтон бу оҕоҥ балаана бу олох маннык бэйэтэ олоххо маннык кругозора түргэнник булара, хайыыра, толкуйдуох сара, сымсата барыта ити бу сыллыбыт оҕоттон сыллыбатах оҕо оҕо атын-атын буолар һэ. Биһиги оҕобут 5-6 ыйыттан дьэ прикорм диэн киирэр дии. Прикорм диэн киирэр. Бу прикорм биһиэхэ урут холобура уонча сыл анараа өттүтүгэр биһигини холобура педиатрдары көннөрү амсайыы эрэ диэн үөрэтэллэр этэ. Көннөрү амсайыы эрэ диэн үөрэтэллэр онтон медицина биир иһиргэ турбат, ол иһин билигин биһиги бу бүтэһик 4-5 сылтан хаҕалаан биһиги бу прикорм хаам эмиэ сүрүн туохха киирэр, сайдыы туоҕугар киирэр. Оҕоҥ төһөннөн элбэх амтаннаах аһылыгы амтаннаах диэн холобура биһиэхэ эттэххэ уопсайынан араас аһылык буолуохтаах. Араас аһылыгы бу оҕоҥ амсайан, сыттаан, тыытан, хайаан консистенцията консистенциятын тыытан, ити эмиэ сенсорное развитие, обоняние, вкус, Восприятие. восприятие, ити эмиэ тактильное, сиин буолаһын эмиэ туох ити эмиэ сайдар туоххаатар. Онтон биһиэхэ хайдаҕый? Нык олордобут оҕобутун илиитин атаҕын тутабыт диэбит курдук да дьэ тыытыма ложкаҕын тыытыма дии дии Мин иккис сыыһам онно эмиэ дьулуурга Титэрин игин сөбүлээбэккэҕин. Маннык дьэ били Баай ээ маннык сот-то сот уонна олох маннык бэйэбит аһатабыт аны пүрүөнэн эрэ аһатабыт. Да пүрүөһэ аны били бу кэлиҥҥи үөрэтээһининэн эмиэ билигин дьэ биһитини дьэ үөрэттилэр һэ бара оҕо кусочектарынан маннык улахан кусочектарынан аһыыр туга тугун аһардан кэбистэххинэ кини хатаан ылыммат буолан хаалар тукатын холобура ити 7-6 ыйыттан аһаллар уонна 8-9 ыйыгар бүтэн хаалар. Ону холобура эн 8-9 ыйыгар дылы хойутаатыҥ, ону хата били маннык кусочек курдуктары киллэрбэтиҥ даҕаны, кини били өҕүйэ дьирин буолуон сөп, эбэтэр куһаҕаннык ыстыыр, эбэтэр хайыыр, ону били ийэ куттанар, боҕом харбыта бээһэ, оһоо, оҕолох иэбэт хатаан диэн баран барытын блендердаан биэрэр, барытын хайаан биэрэр, кыччатан биэрэр хайаан. Онно бу эмиэ биһиги туохпут сайдыбатый? Да, онтукайбыт эмиэ сайдыбат. Кини ыстыы үөрэниэхтээх, айаҕыгар булаана кытаанах киирбитин эбэтэр улахан размердаах киирбитин бэйэтэ билэн, хайаан туохтаан миилэтинэн ыстаан, айаҕын маннык аппараатын үлэлэтэн, туохтаан ити эмиэ холобура оҕо сайдыытыгар туохпут сытар эмиэ сүрүн күүс буолар былаан иһэр бастакы эт билими Иккис хардыыта. аhaa эмиэ хардыыга киирсэр биһиэхэ то кистэлэҥ буолбатах билигин мультикпыт дэлэй гаджеппыт дэлэй да но сорох төрөппүттэр наһаа маладьыас төрөппүттэр бааллар олох көрдөрбөт буолаатыллар оҕолоругар эбэтэр били лишний шум инден били телевизордарын фоновайынан да холбообаттар тону хайгыыгын гынан баран бэйэлэрэ телефоҥҥа олороллор. Ол иһин буллаҕына билигин биһиэхэ тугуй телефоммут барыта хаатыр маннык да кэпсэппэппит дии. Барыта маннык били суруйабыт, хайыыбыт, ону звуга оһох. Ону оҕобут бэйэтэ мостун кыдьар, моста аһдьар курдук, оонньуу дьар курдук да гынан баран ийэтэ хаҥарбат. Тыыннаах кэпсэтии суох. Тыыннаах кэпсэтии суох. Аны аҕалара холобура киһээҥи дылы үлэлиир. Бу ийэбит эмиэ били хаҥарбат. Телефоҥҥа олорор вроде бы общениета баар була кэпсэтэр була подругаларын дьүөгэлэрин кытта но тугунан телефонунан диэбит курдук хэп онтон оҕотун кытта чэ олох били толору буолбакка на бытовом уровне да көннөрү били кыратык ааха чэ манан оонньуохха индиэн били кыратык эрэ диэн хэп аны кэпсэтэбинэ индииллэр аны просто эн оҕоҥ атын киһини кытта кэпсэтэргин истибэт була чуумпу да Дьиэтэ чуумпу, ийэтэ хаҥырпат, киһи аҕалара эрэ кэллэҕинэ били хайыыр диир курдук ол иһин уһун кыһыммыт уһун эбээт ол иһин сыл сылтан холобура биһиги таһырдьа холоро олох толору сылдьар кэммит да аҕыйах ый буолла. Дьиэ сыл аҥара. Сыл аҥара таһырдьа, сыл аҥара иһирдьэ. Ээ, онно онно таҕыстахпытына даҕаны биһиги эмиэ туох хайыыбытый? Ол эбэтэр һэрэн охтуоҥ, һэрэн охтуоҥ, тахсыма итиннэ Кирдээх, кирдээх ылыма, тыытыма. Билигин ыаддьыҥ итини гыныма. Массыынаҕа киирэн биэрэн сүүрүмэ. Площадкаларбыт төгүрүччү барыта массыына батта. Ону мин көрөмүн ээ, били массыыналар угарный газ наар били халгыннан тыына таһаарабыт диибит. Ол гынан баран төгүрүччү барыта массыына буруолуу турар диэбит. Ити төрөппүт былааны сэрэн охтуоҥ, билигин охтон түһүөҥ, билигин итиннэ бараҥҥын итини аһаа таҥаскын киттитиэҥ, хайыаҥ бу буола илиги кини вперед этэр. Ити буллаҕына оҕотугар буллаҕына били неуверенность неуверенность эбэр буллаа диһэп. Бу кини иһин бир кыратык көрө сылдьыахтаах Хин биир били безопасно хин олохтуохтаах була төрөппүт гынан баран оҕо бэйэтэ охтон түһэн, холобура да тыытан, киттийэн, бу песогу хаһан били следственный бэйэтин тус опытыттан бэйэтин тус опытыттан билиэхтээх. Вот ити эмиэ били наһаа баар түгэн. Ону холобура таһырдьа мин ити кыра уолбун кытта площадка айын таҕыстахпытына бэйэтэ барыта бэйэтэ гынар буолла дии Аны били харах төрөппүттэр наһаа хайыллар көрөллөр миигин дьикти баҕайытык көрөллөр аны кини дьэ бачыҥкатынан чалбахха да киириэн сөп бэйэтэ билэр уже инчэйдэ диэн уже битта куйдуохтаах буолла кини уже маны аныгыскытыгар уже тэпсибэт Чэ мин бэйэм инньэ эбии этиэхпин баҕарабын холобура сайынын даачаҕа эбэтэр туохха тахсан били олох киэҥҥэ-куоҥҥа оҕону иһин биир көҥүлүн биэриэххэ наада курдук хайаан да площадка эрэ буолбакка диэн. Онно олох холобура биһиэхэ ити кыаллар буоллаҕына эбэһээт сайынын хаатыр биир ый игин дэриэбинэҕэ, ойуурга холобура куорат эйгэтэ диэн олох атын буллаа диһэ. Онтон тыаҕа алааска таһааран сүүрдүү, бу оҕону кытта онно көҥүл сыртыннарааһын эмиэ олох атын. Билигин биһиэхэ ити наһаа аҕыйах, бу холобура биһиги бэйэм даҕаны дьиэ кэргэммин ылан көрдөхпүнэ, то биһиги эмиэ сылын аайы барабыт, но олох сайыны быһа үс иһин биир кыллыбат. Хин сиргэ-буорга буккуллуо табыллаа дии. Онто бу куоракка кыдьык хатан бу площадкаҕа мин оҕолорбун олох хырытынарбаппын. Холобура туох баай дии. Кирдээх ким эрэ ааһан силлээн ааспыта дуу, ытсаахтаабыта дуу диэҥҥин киһи куттана саныыр дии. Онто ол мырааҥҥа таһаардаххына хотохон бэйэтэ буккуллуон сөп буоллаа дии. Аһаа, эбэтэр дэриэбинэҕэ дуу диэбит курдук буккуллан улаатар буоллаа дии. Оттон мин бэйэм педиатр буоларым быһыытынан хаама сүрүн проблема биһиэхэ аспыт. Аспыт Аспытыгар наһаа улахан проблемалаахпыт. Биһиги оҕолорбут эти олох куһаҕаннык сииллэр. Ити биһиэхэ туохпутуттан прикорммутун сыыйа киллэрээһинтэн аҕаланар барыта. Балык вообще эбэттэр. Аны буоллаҕына ити биһиги бэйэбит хотубут оройуоннарын балыктара, бэйэбит төрүт эппит, үөлбүт, аспыт, үөлбүт оҕо сайдыытыгар хаамай туһалаах жирдары, белоктары, Оннук буолла. Төрөөбүт аспыт. ичэ дьалар буоллаа диһэ. Ону биһи наһаа итини кэлин тохтур буоллубут. Ону били дьоннор Миигиттэн үксүн туох ыйыталлар? Биһи эт сиэбэппит ханнык битэмиин биэриэхпин сөбүй диэн курдук. Ону ханнык даҕаны битэмиин биһиги ити натуральнай аһылыгы солбуйбат. Хайдах солбуйбат, ол иһин төһө даҕаны эн ханалаах ол холобура хастаҕын хас эрэ эмэ тыһыынчалаах битэмиини биэрбитин иһин эн бу айылҕаҕыт Таан бэйэҥ маннык ыраас диэн туох диэн экологически чистый аһылыккар олох тиийбэт буолар биир. Ону биһиги бу кэлин эмиэ үүт аһы олох аһаппат буоллубут. Бары оҕолорбут бары молочкаҕа аллергиялаах аатыраллар. Хотя итини наһаа билигин гипердиагностикалыыр буоллулар. Наһаа гипердиагностикалыыр буоллулар, ону мин олох утарсан тураммын хайыһатыбын Хоро өссө хороҕугар аналиһа даҕаны туга да суох ылан отменяйдаан кас буолаллар. Молочканы иһиэтимэ эн оҕоҥ онтон ыалдьар. Лактоза. Лактозная недостаточность. Иһин хайаабы буолаллар, холобур оннук миэхэ ситуациялар буола сылдьыбыттара. Онно Наһаа сиир, наһаа сөбүлүүр, суорат сиир, сүөгэй сиир оҕобун. Наһаа ыалдьарын иһин обихан специалист туохтаан кэспит. Отменалаан кэп сылы быһа молочка иһиэбэтэх онтоолтан. Ол иһин дьигинэ биһиги былыр-былыргыттан оттон генетикабытыгар баар буолла дии. Молочканы иһин биэриэхтээх. Үрүҥ ас. Биэни белково-липидный тип питания диэн ди. Ону билигин кэлин олох углеводный. Аҕуһун бырыһыана углеводныйга көстө ди. Ол иһин били оҕолорбут наһаа ожирение баран эрэллэр. Уулуссаҕа кэтээн көрдөххө, оҕо үксэ маннык туохтаах дии. Эттээх. Ыйааһына били бэйэтин нуорматыттан улахан буолар. Уонна кыһыммыт уһуна эбээт, ол иһин олох хоргуннаах, хойуу хамсамматтар дии. Хамсамматтар. Хамсаммат тугугар эмиэ ити тахсар буоллаа дии. Холобура, биһиги бу куоракка оҕолонон баран, били ийэ киһи социализатын ханаатыйар дии, били дьиэр хаайтаран олоруоххун баҕарбаккын, ол иһин күүлэйдии таҕыс да таҕыс буолаҕын диэбит курдук да, Ону биһи булана дьэ кэлээскэлээх күлэйдээ да күлэйдээ уолбун илдьэ. Дьэ кофе иһэҕин, подругаларгын кытта көрсөҕүн, аһа кэпсэтэҕин. Арай наһаа үчүгэй курдук мин уолум хас ыйыттан ити холобура кулун тутар бүтүүтэ төрөөбүтэ уонна дьэ ыам ыам ыйытта аҕалаан олох күн аайы күн аайы таһырдьа сылдьыбыт. Ол оҕом саамай хамсаныахтаах, саамай били сиргэ муостаҕа сылдьыахтаах кэмигэр мин буоллаҕына бу күһүҥҥэ диэри олох да тымныйыар диэри кэлээскэнэн ырытыннардым. Мин ол ону биир улахан сыыһам диэмин көрөбүн. Аха баазатын саамай фундаменыгар кэлэммин мин ол ону сыыспыппын эбит. Ото иһин дьиэтигэр сыылларынан сыыллар эрээри били күнү туох буолбатах буолла дии уонна утут да утут ону олот да олот диэн курдук. Онтон иккис сыыһа ити бастакы прикорм киллэриигэ онно оҕом харыа диэн кутталтан 5-6 ыйыгар ити пүрүөлэри биэрэн хаҕалаан. Уонна барыта били туох атыылаһыы туох онтон дьэ алта-сэттэ ыйыгар били брокколи туох буһаран баран маннык эмиэ былыындардаан биэрээһин аһын барытын маннык кыччатан биэрээһин били харыа диэн ити эмиэ биир иккис хаамай улахан фундамеммар эмиэ сыыспыппын эбит итинник элбэх төрөппүт сыыһар буолуохтаах дии. буоллаҕына туох туһунан кэпсиэхпин баҕарбытым. Тыл сайдыыта оҕо кэскиллээх, ситиһиилээх олоххо турунарыгар кини туох оруолу оонньууруй сөп. Ону арыйарбар арый ыраахтан кимэн киириэхпин баҕарабын. Уопсайынан тыл хаһан баар буолбутай диэн. Тыл сайдыытын төрүтүттэн ылан көрдөххө, аан бастакы киһи бу сиргэ 200-300 сыл анараа өттүгэр 200-300 тыһыынча сыл анараа өттүгэр баар буолбута. Кини эмиэ атын кыыллар курдук эбисийээнэлэр курдук араас дорҕооннорунан, хороҕор сүһүөхтэринэн тулалыыр эйгэттэн били материальнай эйгэ олохтоох эрэ чахчыларын этэр этэ. Холобура, ууга хахай кот диэн то, что есть в материальном мире нуччалыы эттэххэ. Онтон 70 тыһыынча сыл анараа өттүтүгэр киһи мэйиитин тутула уларыйбыта. Нуччалыы генная мутация диэн буолбута сөп. Ол буоллаҕына киһиэхэ уже абстрактнай таһымнаах кэпсэтиини бэлэхтээбитэ, биэрбитэ. То есть то, чего нет в реальном мире киһи сатаан кэпсэтэр буолбута. 70 тыһыынча сыл анараа өттүгэр. Ону наука күлэн этэр диэн маннык диэн этэр. Киһи туохтан саҥалаан, саҥаран саҕалаабытай диэн. Биһиги урукку дьоннор буоллаҕына сплетнялыыр баҕаттан саҥаран саҕалаабыттар үһү. Уже ууга хахай баар диэбэккэ, ити киһи эрэлэ суох кинини булка илдьэ бараман иһин диэбит курдук итинтэн саҕалаан киһи саҥаран киирэн барбыт. Уонна ол онтон сиэттэрэн мифтар баар буолбуттар, таҥаралар баар буолбуттар, законнар, судаарыстыбалар айыллар суоллара арыллыбыт. Уонна ник биһиги обществобыт баар буолбут сөп. Онон ити киһи саҥатын сайдыыта киһиэхэ тугу биэрбитэй? Биир итэҕэли үөскэппитэ, биир мифкэ итэҕэйэр буолбуппут. Ол оннук баар буолан, элбэх киһи бииргэ алтыһан, бииргэ үлэлээн, хатаан олорор буолан бу биһиги бу олоробут. Ити тоҕо ньимин эттим диэ, тоҕо диэттэр, оҕо тылын сайдыыта кини дьону кытта тапсарыгар, тыл булсарыгар, бэйэтин эппиккэ тыл сааһыланарыгар да, поведениетын контролируйдууругар уонна олоххо миэстэтин булан дьон-сэргэ быыһыгар үлэҕэ сыстан үлэлииригэр наада тыл. Хатаан биһиги кэпсэтэр буоллахпытына, быһаарсар буоллахпытына, баҕа санаабытын этинэр буоллахпытына, туох биһиэхэ тиийбэтин этинэр буоллахпытына, биһиги социумҥа киирэбит. Нууччалыы социальная адаптация ааһабыт хэп. Оччоҕуна киһи бэйэтин плюс-минус чэ дьоллоохпун диэн сананар. Тоҕо диэтэр биһиги социальнай кылларбыт. Ол иһин тыл оруола инник улахан күүстээх. Государство баар буолбута, аҥардас киһи бэйэтин бу сиргэ миэстэтин булара, ыал буолара, оҕолоноро барыта туохтан тутулуктааҕый? Тылтан. Ол иһин оҕо тылын биһиги сайыннарыыны олох бастакы миэстэҕэ туруорахтаахпыт. Ити период буоллаҕына 3-4 сааһыгар эрэ диэри. То есть тыл базата, олоҕуруута, фундамена үһүгэр эрэ дылы хайдар. Аха. Үһүгэр, аха, төрдүгэр, хаамай хойутаабыта төрдүгэр диэри. Ол онно киирэр оҕо тылы өйдүүрэ, уонна уже хаҥарара. Төптөрү хаҥарара. Онтон ити тоҕо мин уруккуттан хаҕалаатым. Миэхэ үксүн төрөппүттэр кэлэллэр уонна тыл диэн тугун билэ өйдөөбөттөр. Сорох төрөппүт тыл диэн тыл дуо диир диэбит курдук да буквалар дии саныыллар да. Ону нууччалыы терминологиянан логопедия определениетынан эттэххэ, речь – это сложная многофункциональная система, которая состоит из компонентов. Туох эрэ биир эрэ буолбатах. Уонна эмискэ хайдан хаалбатах. Тыл буоллаҕына этаптарынан хайдар. Уонна биһиги хаамай өйдүөхтээхпит диэн тыл оҕо төрүөҕүттэн хайдан хаалыр. Даже онтон буолбакка, дьахтар хат сылдьарыттан. Тоҕо диэтэр, тыл сайдыыта туохтан тутулуктааҕый? Ити центральная нервная система үлэтэ мэйиибит дии. Мэйиигэ буоллаҕына речевые зоны диэннэр бааллар һэ. Ити туох зона Брока, зона Верники диэн. Холобура моторная алалия тоҕо үөскүүрүй? Зона Брока хатаан үлэлээбититтэн алтан үөскүүр. Ол мантан барар сигналлар манна кыайан кэлбэттэр. Ол иһин оҕо дорҕооннору холбообот, сүһүөхтөрү холбообот. Оны хатаа барытын өйдүүр. Хатаа барытын өйдүүр. Ити ха. Уонна буоллаҕына тыл туохтан тутулуктааҕай? То бу хамсаныыта. Уос, аяқ, тыл хамсаныыта һэ. Итиннэ туох киирэр? Гипоксия, асфиксия, экологиябыт, аспыт хаачыстыбата дьахтар хат сылдьар кэмигэр, ол оннук үөскээбитигэр. оҕоҕо хааччах буолуон сөп кэнники сөп. Онно тыл уже оҕо төрүөҕүттэн хаҕаланан киирэн барар диэтим дии. Оҕо төрөөтө да хайыырый? Хаһытыыр. Бастакы хаһыыта аһаа үөскүүр. Ол онно туох кыттарый? Дыхание кыттар, артикуляционный аппарат кыттар, уонна вот мэйиитэ кыттар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына, антропологияны уонна көрдөххө, аан бастаан дорҕоон үөскүүр бытта. Ол иһин оҕо төрөөтүн кытта төрөппүт оҕону кытта оҕо эн сирэйин, уоһун хамсаныытын көрөрүн гына утары туран олох дорҕооннору араастаан хаҥарыахтаах, кэпсэтиэхтээх уонна эмоционально кэпсэтиэхтээх. Ол оннук оҕо кыра эрдэҕинэ төрөппүт оҕону кытта хотя бы эмоционально кэпсэттэҕинэ кини тугу сайыннарар? Киһини кытта алтыһар, кэпсэтэр баҕатын сайыннарар. То есть потребность в общении дэнэр. Ону төрөппүт хайдах өйдүүрүй? Общение диэн ол тылынан кэпсэтиэхтээх буолла. Мин ол оҕо кыра оҕону кытта тоҕо кэпсэтэбиний? Кини биир биле тугу да өйдөөбөт бытта дии. Хуох общение диэҥҥэ эмоциональное общение эмиэ киирэр ол ото кыра оҕону кытта уай, агуу, уу диэҥҥин били. Аха. Диэҥҥин кэпсэтэҕин, оччоҕуна оҕон били көрөр буоллаҕа дии. Уонна эйиэхэ араастаан хамсанан, эбэтэр үөрэн, или эппиэттэһэ сатыыр. Эппиэттэһэ сатыыр. Ол оннугу хайыннардаххына, оҕо кэпсэтэр баҕата хайдар. Миэхэ буоллаҕына, холобура үс саастаах оҕо дьарыкка кэлэр сөп. Кини буоллаҕына кэпсэтэр баҕата хайдыбатах буолар. Ол били гаджет, телевидение оҕото диэн били сразу быһаарабын. Ол аата кыра эрдэҕинэ кинини кытта дьоно эмоционально кэпсэппэтэхтэр, бииргэ оонньооботохтор, наар телепүөнү, телевизори көрө олорбут буолан, кэпсэтэр баҕата хайдыбакка хаалан хаалар. Ол оннукка оҕо били наблюдатель буоларга үөрэнэн хаалар сөп. Ол иһин ол оҕону кытта төрүөҕүттэн эһи кэпсэтиэхтээххит. Онно дорҕооннору араастаан хаҥаран хаҥардаһатыахтааххыт. Үтүктэ сатыыллар уже үс ыйдарыттан эппиэттэһэ сатыыллар. Мин кыыспын хоруйан оннук гынар этим. диэн бile ону бээтин бэйэтэ истэн били соһуйар. Оччоҕуна эн эмиэ ону хаба тардан лаҥҥын ээ диэн реакцияҕын эбиһээт эмоциональный көрдөрөҕүн оччоҕуна оҕо ээ мин маннык диэбиппэр миэхэ хайаата диэн өссө билэ реакцияны аһаа ирдиир оннук гынан били киһини дьону кытта алтыһар баҕата кэпсэтэр баҕата хайдар оннук кэпсэтэргэ наадыйбат оҕолор кытта дьарыктанар наһаа ыарахан буолар били эйигин истибэт мотивацията суох эйиэхэ наадыйбат онньуон баҕарбат игин диэбит курдук һэ онтон буоллаҕына ити бастакынан дорҕоону ыҥыра сатаатыбыт дии. Ол аата төрүөҕүттэн биир сааһыгар диэри биһиги араастаан инник оҕону кытта дорҕооннору кэпсэтэммит ыҥыра сатыахтаахпыт. Оннук. Онтон иккиһинэн буоллаҕына саамай бэйэм бу уон сылы быһа үлэлээн бараммын өйдөөбүтүм диэн тыл тэтимэ эбит. Ритм. Туох баар тыл биһиги бу саҥарар тылбыт слоговой структураттан тутулуктаах. Например, черепаха диэтибит да дии. Ону оҕону кыра эрдэҕиттэн бигээтэххинэ, били восприятие ритма хайдар. Бигэнэн көтөҕөҥүн ыллыы-ыллыы аргыый аманы кэлээскэҕэ сахсытааһын буолбатах. Именно маннык гына Туга этэ-сиинэ чувствуйдуохтаах Да, этинэн-сиҥинэн барытынан кини тэтими ылынарга үөрэнэр. Оччоҕуна ол оҕон кэнники ити же черепаха диэн тылы дорҕооннорун да кыайан хатер хаҥарбат буоллаҕына пока били ситер хайда илигин буоллаҕына пи те па ха диэни э э а ха диэн били этэр. Ол ата тылын сүһүөҕэ баар тылын скелета баар диэбит курдук. Онтон били наар сыппыт, бигэниллибэтэх оҕоҕо хитэри хайдыбакка хаалар. Кэлээскэҕэ ыппыт оҕо дьулуур холобура. Вот. Ол иһин кыайан били сүһүөхтэри холбаабат. Черепаха диэтэххинэ кэнэ кыайан били хатаан э э а а да диэбэт кыайан. Ол иһин тыл тэтимин хайыннары ханаада Онтон ити дорҕооннор, тыл тэтимэ оҕо биир сааһыгар диэри хайдар. Ити эрэ кэмҥэ хайдар. Ол периодка эн вот как раз бигиэхтээххин уонна араастаан кэпсэтэн дорҕоон ыҥыраатыахтааххын. Да, ити базата дэнэр. И на основе этой базы уже аан бастакы тыллары үөскүүллэр оҕоҕо. Ити буоллаа биһиги туттар тылбыт буолбатах, разы били төрөппүт. Машина диэ иин диэбит буолбакка звукоподражание, Лепетные слова ити ам-ам, мяу иин диэбит курдук вуу иин диэн ити барыта эмиэ тылга киирсэр. Итинник гынан оҕо тылын баайа хайдар. Ол онно дьэ эн оҕону араастаан били практическай опытын сайыннаран, онно-манна илдьэ сылдьан, тутан-хабан көрөн, амсайан, боруобалаан көрөн кини тулалыы эйгэни кытта билсэр. Дии тыл тыллары өйдүүр буолар. Холобура, машина диэни кини өй машина где или машина ханна баарый диэтэххинэ массыынаны көрдөрөр. Онтон тугуй бу диэн ыйыттаххына кини вв диэбит курдук то есть өйдүүр уонна плюс хаҥарар буолар һэ. Онтон уонна саамай главное диэн барыта били маннык этап поэтапно барар буоллаҕа дии. Сразу оҕо хаҥаран киирэн барбат. Кини тылын баайа хайыннаҕына үчүгэйдик биирдэ уже количествота элбээтэҕинэ уже тылын качествота биирдэ хайдан киирэн барар. Грамматический строй диэн уже тылы бииргэ хатаан холбуура биирдэ хайдар. Тыла баай буоллаҕына. Ол аата Пассивная. Ох, аан бастаан пассивный словарный запаһа сайдар, онтон активная хайдар, онтон активная элбээтэҕинэ тыһынчаттан тахса холбуур буолар. Тыл буоллаҕына уже ол тыллары бииргэ предложениеҕа биирдэ холбуур буолар. Онно ол по падежам, по числам, по родам хатаан били бэйэ-бэйэлэрин кытта склоняйдыыр буолар. Ону ол грамматика эмиэ ынырык сүрүн оруолу оонньуур тыл ийэ тыл грамматиката. Биһиэхэ бу билигин билингвизм бытта дии. Нууччалыы уонна сахалыы тыл холбоноро. Ол оннук холбуурбутугар биһиги тыл грамматикатын кэһэбит. То есть аан бастаан нууччалыы хаҕалаан иһэммит сахалыы ситэрэн кэбиһэбит. Ол аата в окошко туох диэн этэй? В окошко посмотрела диэн. То есть инник диэн хуох буоллаҕа дии биир грамматикаҕа. Онон оҕо ол эмиэ төрүөҕүттэн ол үс сааһыгар диэри дьонноро хайдах кэпсэтэллэрин истэн ийэ тылын грамматикатын ылынар. Чувство языка диэн. Үс сааһыгар диэри. Үс сааһыгар диэри. Эн хайдах сахалыы кэпсэппиккин, тылы холбообуккун, окончаниеларын связывайдыргын оҕон уже ылынан били билэр. Онтон кини хаҥаран саҕалаатаҕына, онтугайа хайдах диэххэ сөбүй, автоматически барар, барыахтаах. Ол иһин биһиги бастатан туран оҕоҕо речевой среда диэни олох үчүгэйдик условиятын создавайдыахтаахпыт сөп. Биир тылынан кэпсэтэн, биир тылынан, икки тылы холбообокко Аны ол тылбыт баай буолуохтаах, бытовой буолуохтаах. Оҕоҕо уже биир сааһыттан элбэх остуоруйаны кэпсиибит. Ол остуоруйаны истэригэр иһин биир кини ол төрөөбүт тылын грамматикатын. Остуоруйа иннинэн хоһоону ордукта ритм биэрэргэ. Во-во, аха, логаритмика. Аха, вот ити логаритмиката. Онтон остуоруйан ол били хоһоону олох боростуой хоһоонноро били ритмынан биэрэн баран онтон остуоруйаҕа киирэр ордук эбит да. А мин кэлин билбитим холобура буккуйар этим хоһоону уонна остуоруйаны онтон кэлин былаанын остуоруйатын ордорор курдук буолан хаалбыта. Били кинигэ тугунан көрөн арааһа остуоруйаны быдан туохтук сэргэхтик кэпсиирим буолуо. Оннук. Онно остуоруйаны били сааһынан сөп түбэһэр. Аха, ол оннук курдугу эмиэ тутуһуохха наада. Наада эбит. Онно үчүгэй сөптөөх кинигэлэри ылыахха наада. Холобура, уруһуйун, игин барытын көрөҥҥүн, оҕон тирэйин тардар гына. Вот. Он уонна ити оҕо хатаан дорҕооннору хаҥарар буолара, тыл тэтимин ылынар буолара, тыла баай буолара уонна ийэ тылын грамматикатын иҥэринэн аһа уже хайаатаҕына биирдэ оҕо сиһилии кэпсэтэр буолар аһа. Вот. Онон ити Очо баазатын үс сааһыгар диирит. Үс сааһыгар диэри. Онтон ити буккуйа хаҥарбыт буоллаххынан, оҕон оннук буккуллубутунан хайда буоларый? Дьэ ол уже ыарахан буолар. Ол үс сааһыгар диэри сензитивный период диэн ааттанар һэ. Туох да эҥкилэ суох, туох да татынньах туох да татынньаммахтаммакка оҕо били ылынар. Как губка впитывает, само собой разумеющееся, а самое ылынар кэмэ. Онтон дальше уже били күүскүнэн диэбит курдук целенаправленно Хас да холобура ол үс сааһыгар диэри түргэн баҕайытык киирэр буоллаҕынан бу үһүн кэнниттэн эн биир занятие оннутугар уонна дьарыктанаҥын киллэрэҕин диэбит курдук да Оннук курдук. Ровно оннук курдук. Холобура биһи билигин дьулуурдун хайдах дьарыктанабытый? Биһиги кини билигин уже үһэ буоллаҕа дии. Норманан көрдөххө кини билигин уже үс 4-5 тыллаах Этиинэн хаҥарыахтаах. Этиинэн хаҥарыахтаах. Кини уже грамматическай строя плюс-минус уже баар буолуохтаах диэн курдук да. Ону биһиги төптөрү төннөн кэлэн кини сөптөөх уровенигар киирэммит тэтимтэн хаҕалаатыбыт. Ити слогтартан. Араас слогтары хаҥарарга үөрэнэн бараммыт илэри холбооммут. Вот ити онно неврологията буолуо да? Онно ити неврологията. Холобур, балтара хаастаах балтыта таах ааха бартын хаҥарар ди. Ыһыдьынар эрэн. Онтон кини наһаа өр усичева олорон кыһаллан дьарыктаннар даҕаны ылыммат те холобура. Ити үс сааһыгар диэри эбитэ буоллар иһин баҕар иккититтэн үһүгэр дылы үчүгэйдик киириитэ буолар. Үчүгэйдик киириитэ. Иккититтэн Ыараан иһэр. Ыарахан эбит. Онон хас сыл аайы ыараан иһэр. Хас сыл аайы ыараан иһэр. Ол иһин буоллаҕына биһиги оҕолорбут бу олохторугар миэстэлэрин булалларын гына, ыал буолалларын гына, ол туһугар оҕо тыла сайдыбыт буолуохтаах. Ити эппитим курдук аан бастакы киһи 70 тыһыынча сылынара өттүгэр хаҥарбыта дии. Итини буоллаҕына наука когнитивная революция диэн этэр. Ол иннинэ биһиги эбисийээнэлэр курдук олорбут олорбут буоллахпытына, тыл үөскээн когнитивная революция буолан биһиги сайдан барбыппыт. Онтон буоллаҕына 12 тыһыынча сыл сыл анараа өттүтүгэр аграрная революция диэн буолбута. Ол иннинэ биһиги буоллаҕына кочевой соҕус Аха, кочевой соҕустук олорбуппут эбит. Сиртэн сиргэ били саҕарыйа сылдьаммыт сөп. Ол аграрнай революция буолбутугар сельхоз хозяйство сайдан биһиги уже биир сиргэ олороммут дэриэбинэлэр, куораттар баар буолбуттар. Онтон буоллаҕына баара оһоҕо 500 сыл анараа өттүгэр эрэ научная революция буолбут. Онтон билигин буоллаҕына цифровая революция буола турар дииллэр. То есть интернет сайдан, куйаар ситимэ сайдан, социальнай сеттэр баар буоланнар, телевизор туох баар буолан киһи барыта толкуйа, саҥата, сайдыыта уларыйан эрэр тосту. Билигин ол онтон сылтаан оҕоҕо тыыннаах кэпсэтии тиийбэт. Төрөппүт оҕону кытта төрүөҕүттэн тыыннаахтык кэпсэтэрэ тиийбэт. Тугун арый оҕо төрөппүт эппикки курдук бэйэтэ түлүпүөн көрө олорор, оҕотугар буоллаҕына мультик холбуур. Ол онтон сылтаан тыл сайдыбат сөп. Тыл сайдыбат буоллаҕына кини оҕо толкуйун тохтотор, тардар аллара. Киһи толкуйа бытаарар сөп. Урут буоллаҕына биһиги бэйэбитин санаан көрүҥ эрэ олох маннык кинигэлэр ааҕар диэбиппит да дии. Билигин оҕо кыайан оннук кинигэни аахпат. Билигин киһиэхэ клиповое мышление диэн баар. Даже ити ааспыкка блогердар көрсүһүүлэригэр сылдьыбыппар этэллэр бытта эһи киһи вниманиетын үс секүндэ иһигэр тутуохтааххыт. Уонна 60 секүндэ иһигэр барытын этэ охсуохтааххыт. Онтон уһуну киһи кыайан көрбөт диэннэр этэлэр. Ол аата биһи толкуйбут инник курдук бытаарбыт. Ол иһин хэп онтон сылтаан киһи хайдах толкуйдуур буоларый? Установканан толкуйдуур буолар. Или атыннык эттэххэ лозунговое мышление диэби курдук. Холобура көрөбүт бьет, значит любит. Угу. Биһи ини сразу кырдьыгынан ылынабыт. Ол аата киһиэхэ критическай мышлениета хайдыбат. Ол иһин ити барыта холбоон үчүгэйдик тыл хайдыбата, толкуй сайдыбата, оҕо кэскиллээх эппиккэ дылы ситиһиилээх олох тоноругар төһө үчүгэйдик дьайыар дьайыай диэн ыйытабыт. Ол иһин биһиги билигин төрөппүттэр ону өйдөөн тураммыт оҕобутун кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт бу дойдутугар дэриэбинэҕэ да естественнай средатын, условиятын создавайдааммыт хамсанан, имсэнэн, сыыллан, буорга буккуллан, улаатан физически да сайдан аны туран тылын сайыннаран тыыннаахтык кэпсэтэн хайаан биһи кинини уже сөптөөх суолга туруорабыт. То есть кини базата баар буолар. Аха. Хаамай онтон ол основата үһүгэр диэри Тулуйуохпутун наада да Тулуйуохпутун наада. Онтон алтатыгар диэри Онтон хаамай хойут норма аҕыһыгар диэри. Онтон уже аҕыс оҕо оҕо аҕыһа буолла да уже хабыллар. Туох баар олата кини били базата. Сахалыы эмиэ этэллэр ди киһи буолла диэн. Киһи Ровно хэттэтигэр аҕыһыгар биирдэ киһи диэн буолар. Онно ол дьулайа хабыллан хаалар эбитти. Оччону бу кини ылынарын ылынна. Аха, ол ата биһи хэттэҕис саһагар диэри төрөппүт олох тэһийэн тулуйан кыайан бу сүбэлэри туһаныахпытын наада эбит. Түмүккэ этиэхпин баҕарабын, ахан эһиэхэ махтанабын бастатан туран. Наһаа үчүгэй кэпсэтии тахсыбытыгар төрөппүттэргэ туһалаах буолбута диэн эрэнэбин. Уоннаттан бу төрөппүттэн наһаа улахан тутулуктаах эбитчи. Тас эйгэни отон наһаа хайыы барбаппыт тоҕо диэтэххэ биһи куораппытыгар даҕаны бу маннык тэрийэр эйгэбит аҕыйах бу уһуйааҥҥа, оскуолаҕа эбэтэр бу быраастарга эрэ маннык хөҥнөөбөккөбүт бэйэбит бу төһө биэрэр биэрэр кыахтаахпытынан биэрэ сатыахха диэн биллэн турар билиҥҥи аныгы бу кэм тэтимэ олох атын уонна олох солобут суох ол гынан баран бу иһиттибитчи үс сааһыгар дылы хаамыы улахан фундамент тирэҕин биэриэхтээхпит уонна сэттэ аҕыс сааһыгар бу дьулайа хабыллар кэмигэр да киһи буолар кэмигэр биһиги бэйэбититтэн тутулуктааҕы барытын биэрэммит тыыннаах алтыһыыны үөскэтэммит бу кини тирэҕин биэриэхтээхпит диэн өйгө санааҕа кэлэбит буоллаа дии оннуттан бу сахалыы бэйэбит эмиэ төрүт тылбытын илдьэ сылдьаммыт, сахалыы иитиини биэрэммит, айылҕаҕа, тыа сиригэр элбэхтэ сырытыннара сатыахха, бу бэйэбит бу төрүт дьарыкпытын, төрүт бэйэбит культурабытын барытын этигэр-хааныгар иҥэрэн тылбытынан, бэйэбит хамсаныыбытынан, бэйэбит бу айылҕаҕа сылдьарбытынан көрдөрөммүт оҕону сөпкө хайыннарыахха, онутун сахалар кэскиллээх буоларбыт туһугар диэн аһаа биэриибитин салҕыахпыт диэххэ аһаа махтал барыгытыгар көрсүөххэ диэри.